Ya, selamat betemu baru ngagai semua bala subscriber channel Panggau Libau. Pia mega senang sigi semampai nganti jerita langkau tu ba tusun ti ke deka datai. Nya ke sekali tu iya nya tusun kelima. Nyadi agi ingat kita wai dini kitai ngeleka ke tusun empat ari nya. Ba tusun keempat ari nya kitai Ngeleka ke cherita tu ba senentang ke riti ke bisi ninga bunyi nyawa orang ngangau ari baru rumah wai nyi maya malam ne pia ya. Ingat kita neh. Nyadi ba tusun kelima tu kitai sama deka nemu au kitai sama deka nampung ngagai baru. Nyadi anang go ingar kita au duduk jenuh kita aku nusi kitai cherita pia ya. Nyadi meda riti enda nyaut ngangau baru orang ari baru rumah nya tadi. Oh aya Jilum. Ibu sedai. Bisi dia kita. Pia ku nyawa orang nya wai ngangau baru. Pengudah iya ke ninga orang ngangau tadi nemu kita. Iya meh nyau bebungkur apus tubuh ari kaki laput kepala. Nyi nadai ga merani tadi. Ninga utai munyi nya deh sigi nadai pemerani lalu riti ka angkat lalu nilik sapa ti ngangau sereta ngiga apai ngindai tengah malam ai nya deh. Ati iya nyu ngalih ke enda nyamai wai. Lebuh iya ke agi berunding dalam ati deh. Sekali nemu kita enda lama udah nya. Tak dinga iya ba tisi langkau da nya. Nyo baka bisi bunyi orang ke nguyat ngusak pun pisang sida iya ba tisi langkau nya. Ingar mana bunyi nya dinga iya. Nampak amai munyi nya laban daun pisang ke nipas tauka kena dinding langkau sida iya deh. Apu, salah meh tu. Enda patut temuai datai lalu nguyat pun utai sebelah langkau orang. Pia ku telai riti wai dalam ati iya sambil ke bebungkur apus entadi deh enggau pua bai ati kelalu takut deh. Nyau kelesui bulu pegu nyentuk kepala riti. Aa tekala nya mega iya ninga munyi sabak orang nya tadi bebali lalu engkakah ngenyadi-nyadi nya ketawa ba baruh rumah dia. Nyi. Nya pengujung iya uit uji ti iya pansut tadi nep cuma iya. Nemu kita nyu munyi indu antu kulir. Nya nya ke batang endar iya tadi nemu kita indu antu kulir kan nya sigi tak nemu bebali nya deh mali diri nyadi mensia meh mali diri nyadi jelu meh pia ke tadi. Anak mit ti nyabak tadi pan nyu bendar amai iya. Ga ketawa baka ke bisi orang ngeluji baka ke bisi orang ngelicik anak mit tadi nyukai nyabak iya nyu ketawa. Utai tupi sida riti enda nemu agi wai pengeragak baru rumah nya ku dia nyu munyi ke bisi orang megau ke baru rumah dia baka serati ngan manuk baka bisi orang ke nangkap baru rumah dia tadi. Ninga utai munyi nya riti nyu begetar tubuh iya nemu kita. Iya palu peluh bechampur enggau chelap bebungkur entadi. Riti majak besampi aja dalam ati ngarapka bisi orang ngesah iya ke langkau ke iya taja iya nemu sigi nadai orang dalam kampung puang maya nya maya tengah malam nya. Laban embai kelu takut deh. Indah orang kepuh nyuluh maya malam enda meh entu berani ke iya. Nama kebuah? Laban. Langkau sida iya nya melunggang sekali bukit sepiak kin lalu pendam besai rumah panjai sida iya nya. Ai nya meh kubah orang jarang ban ka mansa langkau sida nya leti lebuh maya malam deh. Asai ke denggam meh semengat riti wai. Udah ga kediri diri ba langkau dia nadai orang enggau. Nyi. Kita nemu asai ati riti asai ka ngebu kediri enggai ga nyadi. Asai ka nitih ka apai indai ke rumah kin laban bai ati takut enda ga berani pansut ari langkau ninga utai nyu munyi kakah ti betisi langkau sida nya. Nyi sapa berani. Enti baka bisi jalai ngelaung deh sigi lalu tabun tabun meh iya lari tadi mai ati ke takut tadi. Nesal amai ga iya enda enggau apai enggau indai ngagai rumah panjai kin tadi. Nyi. Nyu nemu ga nesal pengudah kachau utai nya deh. Aa enda lama udah nya dinga riti sunyi baru utai menua nya dia. Naka penyunyi iya deh. Nadai engkeretik siti utai ba baru rumah utai ba luar dia. Sepengudah indu entari ke badu engkakah ketawa. Manuk sema ku jaku baka ke tampau orang mulut baka ke tanchang orang mulut nadai empekak agi sema ku jaku. Nemu kita riti. Nyu majak ngerani kediri iya lalu pansut iya ari kibung tadi. Udah iya pansut ari kibung iya lalu ngelawa dapur. Nyadi ba dapur nya tadi ingat kita. selukai ke tunu sedai enti deh. Enda abih laban padam ke sedai lebuh maya libau ngangau sida iya ke rumah tadi deh. Nyadi riti lalu ngelawa selukai nya lalu tunu iya selukai tadi. Nasib amat ga sida iya agi mayuh nyimpan selukai deh laban ke beguna amai ga lebuh maya la kampung puang. Mata riti empai ga ka tinduk tang iya pengudah nunu selukai enti tadi tama kibung baru lalu bungkur apus baru ga ti iya tadi. Nemu kita apin angat alai peninduk riti endur iya gali deh dia iya ninga tak taung-taung wai munyi orang ke betabuh datai ari pendam nyin didinga iya. Munyi munggu sepiak siti bukit nyin. Aa makin lama makin semak makin lama makin terang bunyi orang ke begendang dinga tadi deh. Udah nya munyi tabuh tadi tak limpang tunga ke simpang jalai nuju rumah panjai sida iya. Nya. Tak kin bunyi tabuh nya ke dinga meriti deh. Baka munyi orang ke betabuh ngambi indu rami amai. Tak rami richah dinga riti, bisi ninga nyawa panjung panjung, bisi ninga nyawa ketawa, bisi ninga nyawa berandau meh riti tadi. Riti sigi nadai ka ngumbai nya mensia. Tengah tengah malam buta tengah kampung puang nya sapa ka mensia ke ka begendang ari kubur nyin ari pendam nyin pia ku ati iya. Tak sigi antu magang meh nya ku iya. Enda patut mensia betabuh maya tu ne pia iya. Endang orang ke ngangau ari baruh langkau tadi sigi antu nyariu diri nyadi libau tauka runding iya deh. Nyadi endar ga sida sebayan rami malam tu. Kenu ko riti weh bejaku dalam ati. Aa liur tak pait telan ukai keterubah iya ga iya ninga utai sigau utai ke munyi nya deh. Tang tu meh keterubah iya kediri ba langkau lebuh menua sigau lalu bisi utai ngachau. Ti ngelama tu bisi apai ngindai enda ga entu takut endar laban apai ngindai nemu macha puchau kena ngelindung sida iya deh. Pemuas ke ninga nya tadi riti ke agi gali nya mansal ke mata diri ka pejam. Jari genggam iya rat penapai inat kena muai ati takut lalu diberap iya siti panggal siti panggal pala siti panggal diberap iya endar. Ngicha ke badu mayuh utai runding agi lalu iya enggai ngibuhka semua utai ti dipansa pending iya. Iya mina ngetatka aja meh malam nya deh. Besampi sereta ngarapka hari nya jampat endar, jampat agi ke tawas. Pia ku iya. Nyun alah tat iya agi laban utai nya nyun majak ngachau iya deh. Ni nemu nyabak nerai ai mata meh tudah riti nya nyerauh dalam ati narai sapa ninga. Apai enggau indai iya sigi enda pulai pelaba ke iya laban malam pun udah jauh endar ga. Kemuas kasak kiba kasak kanan riti tadi laban ke bai kelalu takut deh. Enda berasai. Mata riti pan lalu pejam. Tinduk meh tudah riti tadi nyentuk ke pagi. Nyei. Ditu, aku mai kitai limpang enda lama ngambi sesempa rampa pinang sekelambang kaki singkang. Pia yau. Kitai ngenang sida libau ke ba rumah din, sida jilum enggau sedai ke pulai ngagai rumah panjai tadi. Nyadi datai ba pala tangga, peda sida bisi alu dipelintang sereta enggau lesung mega ditungkup ke orang ngimbai pala tangga nya deh. Dinga kenu baka rauh munyi sabak sida ke indu munyi nyabak ke orang parai. Kasih meda anak wai, sinu ngenang nuan lenyau sulai enda tepadah kediri dah wai lapa ga nuan bangat ngenyampat nya ke pegi kempang ninggal kami deh wai. Pia ku munyi sekeda leka sabak ke sebana sida ke indu wai. Aku enda ga entu nemu baka ni enda nyunto ke nya deh. Tang kira ka kurang lebih baka nya meh munyi au. Ang ninga utai munyi nya lalu besai deh singkang jilum sedai enggau libau bai ati kena nyamai deh. Sida tiga tadi tama lalu nuju ruai sida libau. Datai sida iya ba ruai sida libau. Sida iya tiga pun nyebeka ke ditegah. Tekenyit lalu tebamba. Meda udah digali kurang dalam sapat bangkai niang kinta nya. Nemu kita ika libau tadi. Nyadi libau ke bepadah tadi ngagi langkau sida sedai madah ke ika iya kinta nya tadi ke beranak ke pedih endar tadi. Nyai nemu kitau niang kinta. Ke dipadah ke libau ke pedih ka beranak ne tadi pia ke au. Ingat ke kinta bisi ke aku rindu nama kaban kami ngangau ke prilin kinta hehehe. Ngarap ka kaban ku Prilin Kinta nya bisi ninga cherita tu au. Eh kaban, nama berita nuan diatu kaban? Ooh maju endar kaban ku nya peda ku au ba Facebook ari nya. Udah dua sekar iya diatu udah. Emm ngarap ku nuan mujur kaban au. Nyadi pala iya tadi nunga ngagai pantar lalu kaki iya numpu ngadap ngagai tempuan wai. An lesi nengali ari parai nengali lemai meniang kinta tadi. Meda baka nya lalu beteritik ga ai mata sida tiga. Nyau nadai meh tudah niang kinta tadi. Nemu kita parai beranak kenu ku sida iya nusi. Laban sedai tu tadi kelalu jauh endar ga kelalu lama endar. Enda ga kitai nyalahka sedai ne pia iya. Ni meh kitai nemu siku-siku indu ke beranak kadang tadi mujur kadang nya tadi enda baka tu meh penyadi iya. Tang laban sida ke berumah panjai nya nadai bidan. Nya nya meh mina bidan ke temu sida sedai nya pen jauh ba langkau din. Nasib bendar ga anak tudah tuai ulih lalu idup. Nya dinga kita. Anak entadi lalu diintu indai libau dalam bilik. Ka penda nusu ke ai asi nya meh tudah anak niang kinta tadi. Kena ngaum meh ke nyabak enti. Udah nya sida tiga pen lalu duduk ngimbai sapat niang kinta. Nadai bejaku seleka dua sida iya wai tak semina mata aja ke peli peli meda mua niang kinta tadi. Sinu amai meda mua menyadi libau. Laki kinta iya nya kasa ke bendar amai nyabak ke niang bini iya au. Nyadi ika libau tadi kinta. Nyadi laki kinta tu tadi ke benama kasa. Nya ke menyadi libau tadi. Penapat metudah tuai kasa ngangau ke bini iya ngenang seduai ke melaki bini udah diserara dua dunya ti bebida. Asai kena arap ati kasa wai bini iya udah parai ketegal ngada ke anak seduai. Baka ke tinduk ning kinta dalam sapat nya gali unjur enda engkebut. Mua manah, jari pan manah, kaki pan manah, tubuh pan manah. Nyu baka ke tinduk dipeda kitai deh. Aa malam nya sida serumah nyenggai antu. Sida ke bebela pemakai mupuk bebela mega ba ujung bilik. Sida ke laki bisi ntadi ba ruai bisi mega nya nulung sida ke indu betanggung ke utai menya tadi ni ke utai ke udah mansau tauka ke baruh mansau deh. Udah tembu makai sida serumah sama bela duduk beruai. Aaa semalam malam meh sida nunga bangkai niang kinta bisi nya nyabak bisi mega nya berandau ati diri kena ngapus ke malam deh. Ngirup kupi sereta makai pinang meh sida ke ngicha ke mata enda ngantuk. Udah nya tadi kira bisi jam satu dini hari maya kitai deh tauka dikumbai kitai pukul satu pagi. Enda mukai-mukai dinga te nyabak wai anak kinta ke diibun ini ba bilik din. Laban jam iya nya sigi jam udah dini hari deh. Utai nyu nadai engkeretik agi wai mina bisi ninga kedumu-kedumu orang ke berandau ba ruai. Nyu nyarih bunyi nyawa anak kinta nya nyabak tadi. Eh anak niang kinta nya nyabak tadi. Ai nyabak enggai bebadu nyu kela-kela munyi iya ke nyabak deh. Sida ke indu wai eh ke beruai nyu angkat nulung indai kinta besaup ngaum iya deh ke dalam bilik gin. Tang meh anak niang kinta tadi majak nyabak majak diaum majak nyabak enggai ngetu-ngetu. Nyu bela besai nyawa sida ke bukai ngaum anak niang kinta tadi deh. Besai agi nyawa iya nyabak besai agi ke nyawa sida ngaum iya tadi. Laban nyawa anak mit tampak enda deh dinga utai lebuh maya malam hari deh. Nyawa sida ke ngaum iya tadi mesti mega ngalah ke mesai nyawa anak mit ti benung nyabak tadi. Nama sawak ke nuan uchu ini umbas menua nyabak ambu ambu. Pia ku indai Libau wai ngaum uchu iya sambil merap uchu iya tadi ngumbai lapar beri ai asi enggai ga tudah uchu iya tadi. Tudah tuai nya beteritik gai mata ngenang uchu nya tadi ke nadai indai agi deh ukai nya nemu utai bisi apai iya tang apai nya baka orang ke mawa duduk nadai runding agi ngenang nasib diri tinggal ke bini lesi pia tudah kasa nunga bangkai bini iya din. Indai niang kinta bisi ninga uchu iya nyabak ari ruai. Tang enggai ga nyadi iya ninggal ke bangkai niang anak iya ngesah isan iya kin deh. Nadai ga orang enggau kasa dia. Ka seduai iya aja ke nunga bangkai dalam sapat nya. Mua niang kinta beteritik ga ai mata iya labuh. Chukup sinu wai ngenang pemarai niang anak baka nya parai beranak. Aa purus iya ga jari anak iya asi iya begadai-gadai berasai enda betah nadai ninga nyawa niang kinta berandau enggau iya agi udah tu ila. Sirut-sirut baru ga iya nyabak enda beleka bai nyawa nyau raguk udah bendar nyabak ngangau ke niang kinta sebedau nya deh. Sepi nyau chelap wai jari niang. Kati deh iya ga udah parai. Benung iya ke murus ngayam jari niang kinta. Dia enda mukai-mukai nemu kita. Dia iya meda utai nyelai. Enti enda salah mata iya, tak berupai panjai ari maya iya ke ngapus ke seput tadi kukut niang kinta. Nya. Nya ke diperatika indai kinta tadi. Kusuk iya mata, kusuk indai kinta mata iya empu. Pesap ti kesap agi ga mata iya engka te nyangka ke nya kabur kini bai kelalu bendar nyabak sereta enda tinduk deh. Nyangka te salah peda iya mata ko peragam ati iya din deh. Perati ke iya baru ka jari niang kinta tadi dikelalin ke enggau ubung iya tadi. Peda iya sigi amai. Amai panjai agi ari tadi meh kukut niang nya tadi peda iya. Silak iya ga kain ti ngelindung kaki niang peda iya sebaka mega ga nyau berupai ga panjai kukut kaki niang tadi. Apu deh anak wai. Iga ga nuan ngenyelai amai pemarai ari orang bukai. Pia ku indai Kinta nyabak dalam ati meda bangkai niang tadi nyau bebali. Ati apai indai enti udah sayau ke anak ka iya parai ka iya idup sigi enda ulih nerima nyema bisi utai nyelai nyadi ba anak sida iya ne pia iya wai. Amat meh nya semina bangkai aja. Baka nya mega indai Kintau tu tadi ketegal enda arap iya lalu begadai-gadai nginsit semak agi ka nilik mua niang tadi. Nemu kita lebuh indai niang Kinta nya meda mua niang tadi deh. Peda iya wai. Tak bisi tuchum mimit ah gaya mulut niang kinta tadi. Tuchum nyelai nya. Aaa nemu kita bala peninga. Naka tu cherita tu diketu ke pengarang kitai nyi anang wai betanya-tanya kitai bekeni tampung tusun ke enam. Nyadi ba tusun ke enam ila kitai deka nemu au baka ni meh niang kinta tu ila. Kukut majak panjai sepanjai tuchum meh tadi pen mulut tadi pen nyu majak tuchum setuchum nya nadai orang nemu ulah niang tadi dalam sapat ne tadi. Au anak iya tadi pen nyu majak ga nyabak dalam bilik nyi. Bah baka ni ke riti ba langkau deh. Nya, nadai kitai nemu nya au. Ba tusung ke enam ila kitai deka nemu bekeni ke tampung jerita tu nyadi anak ningat kita au. Seruran begulai enggau admin ninga sereta mending ke jerita ensera langkau tu ba channel Panggau Libau. Nyadi nya aja ari aku admin channel Panggau Libau nya Bujang Pegari Sigat Smart Selalu. Bye bye.